Imbere ya byose nanje ndamutse nyine icubahiro umukuru w'igihugu hamwe n'abari ngaha bose umwe wese mu iteka n'icubahiro Imana yamuhaye. Mfise ibibazo bibiri. Ikibazo ca mbere kijanye na politike mpuzamakungu aho ibihugu bitunze cyane bisaba ibihugu bikiri mu nzira y'amajambere ko bashira muri politike z'ibihugu amategeko aho uburenganzira abubakanye kandi basangiye ibitsina. Mbega muri kino gihe leta y'u Burundi ihagaze hehe? Ubona yuko ivyo bihugu mbere bigira biti igihugu kitazoshira mu ngiro politike n'imfashanyo ntituzosubira kubaha. Mwabajije ikijanye n'ibi ivumwe ry'umugabo n'umugabo ngo barongorana, umugore n'umugore barongorana. Mwavuze ngo ibihugu rutura biriko bihatira ibihugu bibayabaye ko bitegerezwa gukurikiza uwo mugambi bitawemeye ko atamfashanyo bazoronka. Barayitwima ndababwije ukuri ni waba ushaka kwikwegera umuvumo mu gihugu uremera ko aba bana bubakana. Muri buke byashikiye Sodoma na Gomora, Imana hari igite bigikavuga iti jewe mbe muravyibuka ingene yazanye umwuzure, ingene Sodoma na Gomora vyabaye. Imana harateye igira avuga ngo ndicuza kubona nararemye umuntu. Imana yarakuremye irema umugabo n'umugore kugira ngo bubakane hanyuma barondoke. None yese dushaka kuyica, ibise y'Imana atari twayiremye. Nico gituma iki niki kiri kibazo mu Burundi. Jewe kubwangiye ngomba nibaza ko mwe nabo bantu tubabonye mu Burundi bari bakwiye kubajana kuri stade bakabatera amabuye. Kandi nta gicumuro baba bakoze. Nibitera sori. Je mbere no kubivuga sindavyumva ko nkwiye no kubivuga. Ni jambo rigoye no gusohora mu kanwa k'umurundi tuzi aho Uburundi bwemera Imana kuva bubaho, bwemera Imana imwe rudende yaremye ijuru n'isi, Imana rurema, Imana itanga vyose, twese tuyemera kuva kuri basogokuruza. Ugaca ufata uno munsi kugira Imana uze ngo wumvirije abo shetani yamaze kwizizira. Ni nkuko rero wombwira ngo mbega shetani ni Imana uhisemwe iki? Je mpisemwe Imana. Ushaka gutora shetani naca aja muri ivyo bihugu abeyo. Ahubwo nibaza ko babe mwavuga bahorumbira kuja hanze bagiye kwakira iyo migenzo baraherayo ntibatuzanire n'uri hanze ntazatuzanire. Ico rero nico no kivuga ko